Yes, barati wa rona re ha re bala bukeng ya Ephesians chapter 4 verse 26 e bontsha hore ha le halefa le sike la diketsa letsatsi la etsa sebe mme diabolosi le yena a nka monyetla ka mantswe mang ha re halefa diabolosi le yena wa kenella ebile ke ntho eo a e ratang satane hore re dule re halefile ka nako tse ding ha re se re gaohane le baratiwa ba rona ebe ba jale ho kwata ha rona re ho ntshetsa baneng ba rona ba senang molato o tlo thola motswadi o mong ha ngwana wa hae a mo sitelwa kapa a etsa phoso a morwaka mohlomong ka regadi wa hae o re ka ntatai re ba bitsa ka mabitso hore re ntwana ke setlatla o tshwana le ntatai ntwana ke setlatla o futsitse ba ha bona ha se mantswe a lokelang ho tswa melomong ya rona eo rona jwalo ka batswadi ke maikarabelo a rona ho bontsha bana ba rona lerato ho bontsha bana ba rona maikarabelo le ho bontsha hore lerato ke ntho e teng. It doesn't mean hore hobaneng wena o ile wa gaohana le morati wa hao kapa ntate wa bana ba hao jwale lerato ha isa le ntho e teng. No, lerato ke ntho e teng ena re lokela ho hodisa bana ba rona ka lerato re ba netefaletse hore lerato ke ntho e teng jwale ke maikarabelo a rona hape bo mme le bontate utlwa ngwana yena o reng ha bua le nna o re mamogolo bona mme wa ka o dula a le jwaleng letsatsi le leng le le leng le le leng le le leng le le leng mme wa ka ngwanona wa hae ke ngwana wa heso ke nnete ka morata mara jwale ke se le maikarabelo aka mme wa ka yena ha tsoa fela wa hlapa wa tsamaya le bakgotsi ba hae ba tsamaya mohlomong ba le bapala dikarete nna ke hlapisa ngwanona ke nna ke nka maikarabelo ka ngwana enwa ke nna ke mo etsetsa ntho e nngwe le e nngwe jwale ha re se ke ra hatellang bana ba rona ra ba fa maikarabelo a seng a bona ke maikarabelo a rona jwalo ka batswadi ho hodisa bana ba rona ha re se ke ra ba rohakang ha re se ke ra ba nyahamisang ha re se ke ra ba nyenyefatsang ha re ba bontshe lerato hoba lerato ke ntho e teng ha o ena le bana nka maikarabelo ka ho hodisa bana ba hao ba mme dula ka rolapa hodisa bana ba hao o tsamaile ntate wa bona jwale ke maikarabelo a hao ho ba hodisa bana ba hao ska ntshetsa ho kwata ha hao hodima bona wa ba rohaka o ba fa mosebetsi o leng hore tshwantse o etse kwena maikarabelo a rona ho ba ruta ho sebetsa ke maikarabelo a rona ho ba bontsha tsela empa re le rona jwalo ka batswadi re lokela ba mohlala jwale nka botsa rona wena o mohlala o jwang mme wa ka o mohlala o jwang ntate wa ka baneng ba hao o halefetse bana ba hao ka lebaka la hobane wena o separate le papa bona o hloile ngwana wa hao hobane nga tshwana le ntateo wa hae yeo wena le yena le gaohane che ha wa tshwana ho ba jwang etsa bonnete ba hore wa morata ngwanena o mme ya sefubeng sa hao o mmontsha lerato hobaneng modimo o file yena and ha se phoso re ngwana eno o bona le yena che ngwana ha be motswadi nka phoso mosadi o mle mong yana le bana ba wana le bona ine tshwanetse e be ba hae jwale ke maikarabelo a hao motswadi wa ka hore o rate bana ba hao ske o ba roka ka ntate wa bona ska hanela bana ho bona ntate wa bona re na le ntshone hore rona re le batho ba basadi because re gawana le ntate wa bona ka tsela engwe e itseng e be le hore jela ha o sa batla le hore a bone bana ke tokelo ya bana ho ba le batswadi ka bobedi ke tokelo ya bana ha re se ke rankang diqeto tse leng hore di lematsa bana ba rona re lokela ho rata bana ba rona if ngwana o batla ho tsamaya tshakela ka bo papai ha tsamaya e go bo papai ntwa e pakeng tsa hao wena le papa bana e seng bana ha re se ke ra kenyang bana ba rona dintweng tsa rona hobane ka tsela e jwalo bana ba rona ba bohale bana ba rona ba kwata bana ba rona hape ba ka ba kotsi maphelong a bona le bona ka bo bona bana ba rona ba na le tokelo ya ho tshekela bo batswadi ba bo bona ka bobedi bana ke batswadi ke ba batswadi ka bobedi jalo ngwane mole mong na le tokelo ya ho ntatai ya ho lo bona ba ho rakgadi ya hae ba ha bo ntatai ha ona taba rona ba o rata wena kapa ba o rata ba tla o rata jwang ha wa bona empa ngwana wa bona yena o lokela ke ho ya moo la le hore ba ile ba o tshwara hampe nako e fetileng ke maikarabelo a hao ho etsa bonnete ba hore ngwana wa hao a tsebella bala ka ha bo ntate wa hae a tsebele ka lapeng la habo mme wa hae ya le go batswadi ba ka se ke ra etsa phoso ha re se ke ra fetolang dintho ga di etsa tsela e leng hore re halefisa bana ba rona lentswe la modimo la ga se ke ga ba halefisa hoba ha re ba halefisa bana ba ba kotsi le maphelong a bona ka bo bona ha re se ke ra itebalang selemong sena se setjha ha re fetole mekgwa le ditsela tseo re phelang ka tsona ha ona motho wa perfect empa ha re lekeng ho bona hore bana ba rona re ba ela hloko re ba mamela ha re dule mfatshe le bana ba rona re ba rute mekgwa ya ho phela e nepahetseng empa haholo rona re lokela ho ba mehlala ya mekgwa eo o ke wa re ngwana ho wena a se ka fihla ka 2 seng ebe ba wena o fihla ka 3 in the morning ha e kgonahale o lokela ho ba mohlala wa seo wena o se bolelang ke a ikopela baratiwa ba ka